Lala 23. Yehowa ji mikwɛlɔ. Yehowa ji mikwɛlɔ, nɔ ko nɔ ko ehiaŋ mi. Ehaa mibuɔ shi yɛ lɛɛhei ni jwɛi frɔŋfrɔŋ yɔɔ. Ewaa mi kɛyaa nui ni hejɔlɛ ahe. Ehaa minaa hewalɛ hee. Ekpalaa mi kɛtsɔɔ jalɛ gbɛi anɔ yɛ egbɛi lɛ hewɔ. Asaŋ kɛ minyiɛ gbele hɔɔŋ jɔɔlɛŋ tete lɛ, misheŋ efɔŋ ko gbeyei. Ejaakɛ okɛ mi yɛ. Otoo-kplamɔtso kɛ odɛŋhiɛmɔtso lɛ, nomɛi shɛjeɔ mimii. Oŋmɛɔ mi okplɔ̃ yɛ mihenyɛlɔi ahiɛ. Okɛ mufɔɔ mu woɔ miyiteŋ. Mikpulu lɛ eyi kɛteke nɔ. Lɛɛlɛŋ, ejurɔyeli kɛ omɔbɔnalɛ aaanyiɛ misɛɛ yɛ miwala be lɛ fɛɛ mli. Ni asaŋ mahi Yehowa we lɛ miwala gbii abɔ fɛɛ. Haleluya. Lala 24. Maŋtsɛ wulu lɛ. Shikpɔŋ lɛ kɛ enɔ nii fɛɛ lɛ, Yehowa nɔ ni. Ni je lɛ kɛ mɛi fɛɛ ni yɔɔ mli lɛ, enɔ ni. Ejaakɛ lɛ eto shishi yɛ ŋshɔi ashishi tɔŋŋ, ni eha ema shi shiŋŋ yɛ fai anɔ. Namɔ aaakwɔ Yehowa gɔŋ lɛ, ni namɔ aaadamɔ ehe krɔŋkrɔŋ lɛ? Mɛi ni amɛdɛŋ bɛ esha ko, ni amɛtsuii amli tse. Mɛi ni kɛ amɛgbɔmɔtsei haaa yakayaka nifeemɔ, ni amɛkaaa amale kita. Gbɔmɛi ni tamɔ nɛkɛ lɛ, amɛaana jɔɔmɔ kɛaajɛ Yehowa dɛŋ. Amɛaana bembuu kɛaajɛ amɛyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ lɛ dɛŋ. Mɛnɛɛmɛi ji gbɔmɛi ni taoɔ esɛɛ gbɛ lɛ, mɛi ni baa Yakob Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ. Ao nyɛ agboi, nyɛholea nyɛyitsei anɔ. Ao nyɛ blema shinai, nyɛholea nyɛyi nɔ, koni anunyam maŋtsɛ lɛ aba mli. Namɔ ji anunyam maŋtsɛ nɛɛ? Lɛ ji Yehowa, hewalɔ kɛ kãkãlɔ. Lɛ ji Yehowa, ta mli kunimyelɔ lɛ. Nyɛgbelea agboi lɛ nyɛfɔa. Nyɛgbelea blema shinai lɛ, koni anunyam maŋtsɛ lɛ aba mli. Namɔ ji anunyam maŋtsɛ nɛɛ? Yehowa, Taiatsɛ lɛ ni. Lɛ ji anunyam maŋtsɛ lɛ. Haleluya. Lala 25. Sɔlemɔ kɛha kudɔmɔ kɛ hebuu. Ao Yehowa, bo miwoɔ misusuma nɔ mihaa. Ao mi-Nyɔŋmɔ, bo onɔ mihiɛ kã. Kaaha mihiɛ miishwie shi, ni kaaha mihenyɛlɔi lɛ miiye mi yɔɔ. Lɛɛlɛŋ, mɛi ni kɛ amɛhiɛ fɔɔ onɔ lɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko hiɛ eshwieŋ shi. Mɛi ni ji yaka atuatselɔi lɛ moŋ ahiɛ aaagboi. Ao Yehowa, ha male ogbɛi lɛ. Tsɔɔmɔ mi otempɔŋ lɛ. Kplamɔ mi kɛnyiɛ onɔkwale lɛ mli, ni otsɔɔ mi mli. Ejaakɛ bo ji miyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ lɛ, bo onɔ mihiɛ kã daa nɛɛ. Ao Yehowa, kaimɔ omɔbɔnalɛ kɛ omlihilɛ ni sɛɛ efooo lɛ, ejaakɛ amɛyɛ kɛjɛ blema beebe. Ao Yehowa, kaakaimɔ oblahii eshai kɛ tɔmɔi lɛ, shi moŋ kaimɔ mi yɛ omlihilɛ kɛ okpakpafeemɔ ni sɛɛ efooo lɛ hewɔ. Yehowa hi, ni jalɔ ji lɛ hewɔ lɛ etsɔɔ eshafeelɔi gbɛ ni ja. Ekpalaa eshibalɔi kɛnyiɛɔ jalɛ gbɛ nɔ, ni etsɔɔ mɛi ni he jɔ lɛ egbɛ lɛ. Suɔmɔ ni sɛɛ efooo kɛ anɔkwayeli sɔŋŋ ji Yehowa gbɛi fɛɛ, kɛha mɛi fɛɛ ni yeɔ ekpaŋmɔi lɛ kɛ ekpɔi lɛ anɔ. Ao Yehowa, ogbɛi lɛ hewɔ lɛ, ŋɔɔ mihe esha lɛ ofa mi, ejaakɛ eda. Mɔ fɛɛ mɔ ni sheɔ Yehowa gbeyei lɛ, lɛ Yehowa aaatsɔɔ lɛ gbɛ ni enyiɛ nɔ. Nɛkɛ gbɔmɔ lɛ, eeeshwere, ni eshwiei aaaye shikpɔŋ lɛ nɔ. Mɛi ni sheɔ Yehowa gbeyei lɛ, amɛ ekɛbɔɔ naanyo, ni ehaa amɛleɔ ekpaŋmɔi lɛ. Mihiŋmɛi kwɛɔ Yehowa gbɛ daa nɛɛ, ejaakɛ lɛ eeejie minaji kɛaajɛ yaa mli. Tsɔ ohiɛ oha mi, ni ona mi mɔbɔ. Ejaakɛ mɔ kome mɔ ji mi, minii yɛ mɔbɔ. Mitsui mli haomɔi lɛ fa. Jiemɔ mi kɛjɛ mifimɔi lɛ amli. Kwɛmɔ minɔnai lɛ kɛ mihaomɔi lɛ, ni okɛ mihe eshai fɛɛ afa mi. Kwɛmɔ mihenyɛlɔi, ejaakɛ amɛyi fa. Kwɛ bɔ ni amɛkɛ yiwaa nyɛɔ mi yakatswaa. Ao, buu miwala he ni ohere mi. Kaa mihiɛ miishwie shi, ejaakɛ bo abo mibaa. Emuyeli kɛ jalɛ aaaba miyi, ejaakɛ bo gbɛ mikwɛɔ. Ao Nyɔŋmɔ, kpɔ̃ Israel kɛjɛ ehaomɔi lɛ fɛɛ mli. Hallelujah. Lala 26. Gbɔmɔ kpakpa ko sɔlemɔ. Ao Yehowa, buu mi bem, ejaakɛ miiba mijeŋ jogbaŋŋ. Ni mikɛ mihiɛ fɔɔ Yehowa nɔ kwraa ni migbaŋ afã. Ao Yehowa, taomɔ mimli, ni oka mi okwɛ. Kaa mitsui kɛ mijwɛŋmɔ. Ejaakɛ osuɔmɔ ni tsakeee lɛ yɛ mihiɛ be fɛɛ be. Minyiɛɔ yɛ onɔkwale lɛ mli. Mikɛ yakayaka gbɔmɛi taraaa shi, ni mikɛ osatofoi hu ebɔɔɔ. Minyɛɔ mɛi fɔji agwabɔɔ lɛ, ni mikɛ yiwalɔi hu taraaa shi. Ao Yehowa, mifɔɔ midɛŋ kɛtsɔɔ akɛ miyeko sɔ̃ ko, ni mibɔleɔ ofɔleshaa latɛ lɛ mijaa bo. Milaa shidaa lala waa, ni migbaa onaakpɛɛ nitsumɔi lɛ fɛɛ. Ao Yehowa, misumɔɔ owe, he ni ohiɔ lɛ, kɛ he ni onunyam lɛ yɔɔ lɛ. Kaakpata mihiɛ oshi eshafeelɔi anɔ, ni kaakpata miwala hiɛ ofatala shishwielɔi ahe. Kaaŋɔ mi ofata mɛi ni feɔ nifɔjianii, ni amɛheɔ nyɔɔŋnii lɛ ahe. Shi mi lɛ, mibaa mijeŋ jogbaŋŋ yɛ emuyeli mli. Heremɔ mi ni ona mi mɔbɔ. Midamɔ he ni yɔɔ shweshweeshwe. Majie Yehowa yi yɛ gwabɔɔ kpele lɛ mli. Hallelujah. Lala 27. Yijiemɔ sɔlemɔ. Yehowa ji mila kɛ miyiwala heremɔ. Namɔ po gbeyei mashe? Yehowa ji miwala hewalɛ ni wa. Namɔ hiɛ po mihe aaakpokpo yɛ? Kɛji efɔŋfeelɔi ni ji mihaolɔi kɛ mihenyɛlɔi ba amɛbatua mi, ni amɛmiitao mi amɛgbe po, amɛaatrɛ ni amɛaagbeegbee shi. Kɛji asafo ko gba ta ewo mi po, mitsui efaŋ. Kɛji ta te shi wo mi tete lɛ, no mli po lɛ mana ekãa. Nɔ kome mibiɔ yɛ Yehowa dɛŋ, ni no sɛɛ gbɛ mitiɔ, akɛ mahi shi yɛ Yehowa we lɛ miwala gbii abɔ fɛɛ, ni mana Yehowa, ni makase nii hu yɛ esɔlemɔwe lɛ. Ejaakɛ fimɔ gbi nɔ lɛ, eeeŋɔ mi ehɔ ebuu lɛ mli. Eeeŋɔ mi etee ebuu lɛŋ teemɔhe lɛ. Eeewo mi edamɔ tɛsaa nɔ, ni eeewo minɔ yɛ mihenyɛlɔi ni ebɔle mi lɛ anɔ. Ni mikɛ mlifilimɔ aaabɔ oshe, ni mashã afɔle yɛ ebuu lɛŋ. Mala, ni matswa saŋku maha Yehowa. Ao Yehowa, kɛji mibo mitsɛ bo lɛ, bo mi toi. Naa mi mɔbɔ ni ohere mi nɔ. Owiemɔ lɛ kɛɔ akɛ, nyɛtaoa mihiɛ gbɛ. Yehowa, bo ohiɛ gbɛ mitaoɔ nɛɛ. Kaaŋɔ ohiɛ otee mi, kaashwie otsulɔ yɛ mlifu naa. Bo ji miyelikɛbualɔ. Kaashɛ mi ofɔ̃, ni kaakwa mi hu, miyiwalaheremɔ Nyɔŋmɔ. Kɛji mitsɛ kɛ minyɛ kwa mi tete lɛ, bo Yehowa, oobaa miyi. Ao Yehowa, tsɔɔmɔ mi ogbɛ lɛ, ni kplamɔ mi kɛtsɔ tempɔŋ ni kã shi faŋŋ nɔ. Ejaakɛ mihenyɛlɔi lɛ ayi fa. Kaaŋmɛɛ mihe oha tamɔ bɔ ni mihenyɛlɔi lɛ taoɔ lɛ. Ejaakɛ amale odasefoi ete shi ewo mi, ni amɛmiishwe ni amɛwa mi yi. Shi kɛlɛ, miheɔ miyeɔ akɛ mana Yehowa mlihilɛ yɛ hiɛkãalɔi ashikpɔŋ nɛɛ nɔ. Kwɛmɔ Yehowa gbɛ, wajemɔ ohe, ni ona tsui, ni okwɛ Yehowa gbɛ. Hallelujah.